Ma olen Tartu-Tallinna maantee risti lähedal, Põltsamaa risti lähedal ja jalutan keset viljapõldu. See on siin Odervist. Ja mul on hea meel, et mul on tehtud siia sisse jalutusrada. Kui ma tahan, võin siin jalutada rahulikult. Siin on isegi tee kahesuunaline, võib pöörata, võib tagasi minna, näete, teiselt poolt. Milline rõõm on, et mõeldakse inimeste peale, tehakse inimestele keset viljapõlde ja jalutusradasid. Inimesed saavad rahulikult tulla, auto ära parkida ja jalutada mööda põlde. Ehk siis tunda ennast keset heinamaad, ütleme viljamaad, mõnusalt ja käia ja lonkida siin. Aga mis siis tegelikult on? Mis need teed tehtud on? Kahe realised. Head märke pole pandud. Kumb siis, oletame, et see on ikkagi samapidi liiklus, nagu meil muidu on. Et näha on, et siin on teed tehtud sisse traktoriga. Sealt poolt on tuldud, siia pool on vili maa sõtkutud. Siin vahepeal on pööratud ja tegelikult on siin tehtud sisse U-tähed. Kui vaadata põldu nüüd ülevalt linnu lennult, siis me näeme, et põld on täis neid U-tähti. Ja ilusti jälgime reegleid, lähme siis tagasi teiselt poolt. Miks ikkagi tehakse neid U-tähti põllu peale? Isegi sinna on välja läinud. Jah, me kõik teame tegelikult, et siin pritsitakse. Miks seda tehakse? See on mürgipõld. Mürgiviljapõld, mis on täis rühmasavat ja muid mürke. Ja väga halb lahendus on siin see, et see kõrval on mast. Masti kõrval on maja ja need vaesed elanikud saavad oma kaevu selle mürgivee ja nagu vahe oleks, siis on see mast, mis seal kõrval on. See mast kiirgab meile veel seda 4G kiirgust, mis tegelikult on väga räige, sest nad elavad otse kuskil 100 meetrit, isegi vähem mastist. Selline lahendus on lubatud siin tervisekaitse poolt. Siis on see väga kahjulik inimestele, sest esiteks see kõik mürk läheb kaevu, teiseks kiirgus on neil kõrval ja kui need perekonnad vähki jäävad, siis on see tegelikult nende süü, kes lubavad pritsida ja kiiritada korraga samaaegselt inimesi. Nende õnn on see, et siin pole veel kõrgepingeliini lähedal, sest on ka neid inimesi, kes elavad masti, kõrgepingeliini ja mürgipõldud vahel. Et inimkonna peale keegi mõtle, siin on kõik äri, raha räägib ja mida rohkem raha räägib, selle hullemaks tegelikult läheb inimeste tervis, sest korporatiivne võim nõuab oma ja kõik, kes maksavad, saavad selle, mida nad tahavad. Siin on ilusti näha elamuid, on näha masti ja alles oli meil mürgipõld, nii et see olukord on kohutav, sellele tuleb lõpp teha. Näeme aga järgmist väga kahjulikku lahendust, sest siin on mürgipõld ja kõrgepingeliin ja seal on elumaja. Et kui me imestame, miks lapsed vähki aina rohkem jäävad, siis selliste pakkumiste kõrval, kus inimesed elavad maal, joovad omaarust, puhast kaevuvett omaarust ja elavad mastide kõrgepingeliinide kõrval ja tegelikult käivad poes, ostavad ka veel seda poe mürgist sööki, siis on väga palju asju kokku panduna, mürgine kosmeetika ja kõik muu, ma praegu ei hakka seal loetama. Kogu see mürgine elu on väga räige vähitekitaja, sellepärast me näeme nii palju inimesi vähki põdevad ja lastehaigla muideks on täis vähihaigeid lapsi. Kohutav olukord ja kõik vaikivad, mida teha. Lõpetame ära selle olukorra. Siin me näeme järgmist olukorda, kus on mürgipõld, seal taga on kõrgepingeliin, rööpad on sees ilusti põllu peal ja seal taga on talu, on siis kahelt poolt haavatav. Nende kaevus on mürgine vesi paraku ja neid kiiritab pidev kõrgepingeliinidest lähemal kui 300 meetrit. Kõrgepingeliinile elada tohi. Sepaka talu tegeleb siin pahaimamatult käsitööga ja nad ei teagi muideks, et nad on ohus, nad on löögi all ja valitsus on
otseselt hävitamas nende perekonda, on hoolimatult käitunud nende taluga. Maaelu siin, selles talus on palju kahjulikum kui mõneski muus kohas. Lastehaigla on täis vähihaigeid lapsi ja see kõik ei tule niisama, see tuleb mürgisest poesöögist, kosmeetikast, nendest sfeeridest, mida inimesed kasutavad siiamaani ja kõik see kompott kokku on inimese hävitav. Teeme lõpu sellele. Ja siin on järjekordne näide inimsuse vastasest kuriteost, on mürgipõld, kõrval on kohe elamine, on talumajapidamine ja siin on maantee ääres, teisel pool maanteed on mast, mis praegu kiirgab küll 4G-d, kuid peagi on kavas sinna panna 5G ehk siis kõrvetav kiirgus. See vaene perekond hakkab küpsema siin selle masti all, sest ta elab liiga lähedal, naaber on ahne, teenib raha, hävitab tegelikult selle oma ahnusega oma naabrit, kes elab siin, sest ise ta ei ela seal, korib pappi taskusse, aga naaber elab, saab kiiritust, saab kaevu omale selle mürgise põhjavee ja elab ja loodab, et ta elab kaua, kuid see tulemus kokku on kõike muud kui tervist tagav. Nii et häving on ja inimesed on teadmatuses, nad lihtsalt ei tea, sest TV-karbis ei räägita sellest, arstid vaikivad, kõiksugused normide paigaldajad on tegelikult normid pannud nii kõrgeks. Normidest me räägime pärast eraldi, teeme saate kiirgusest, aga igal juhul mina ütlen seda, et see kõik on inimkonda hävitav ja tuleb ära lõpetada. Siin Tallinn-Tartu maantee ääres on üks viljapõld, kasvab vili ja vilja sees on näha jälgi. Sõidab traktor ja teeb jälgi siin viljapõllu peal. Need jäljed on praegu nüüd vist 6 aega vanad, aga kui süveneda nüüd sellesse pilti, vaadata neid viljapõlde siin igal pool tee ääres, näeme, et jälgi on väga palju tegelikult ja sõit on nagu pidev. Teeme oma ringi ära, jätab uue jälje ja küsida saab ainult seda, mida need traktorid põllu peal teevad. Suvi oli päris viimane, et kasta pole vaja, et juuli alguses, juuni lõpus pole vaja üldse kasta põlde ega tegelikult viljapõlde vaja kastmist. Ikkagi, mis jäljed need on ja mis nad on, mis nad põlde, sellest me kohe rääkima hakkame. Olen selle põllu teises otsas ja siin on ka näha selgelt, et siin on sees rööbas, kus on siis üle käinud traktor, ilusti teeb ringe siin põllu peal. Seal põllu kõrval on maja, kus elavad inimesed. Lähme külastame neid inimesi, küsime, kas nad on kursis, mida tehakse nende kõrval põllu peal. Vaatame, mis inimesed kõigest arvavad. Tervist, me oleme terve elu telepildist ja me tahtsime küsida, et teie kõrval on põld, suur põld seal. Kas see põllu kõrval on teie vee kvaliteet hea? Te jõuate vett kaevust? Ei, meil on vesi on siin samas. Aga kust see tuleb? Tuleb kaevustel või puurkaev? Ei, puurkaevust tuleb, jah. Aga kas te mürgine pole teil? Ei. Kas te teate, et selle põldu mürgitakse iga kuu? Jaa. Aga kuhu see vesi läheb kõik? Kuhu see mürk läheb kõik? Põldu. Ta läheb põhja ette, ta läheb kaevu teile? Jaa. Teie kaevu läheb? Aga meil on vesi väga hea maitsega. Maitse on küll hea, sest see mürk ongi tehtud nii, et jääki ei anna, aga see mürk tekitab vähki, ei jäta või? See mürk on väga kahjulik. Ja see, et te elate selle põllu kõrval ja nad pritsivad selle põllu, see kõik läheb põhja ette ja tuleb teie kaevu. Te peaksite tegelikult minema valda ja ütlema, et te ei taha, et te mürgitab teid. Sest see teema maha vaikitud, aga tegelikult inimesed, kes elavad põldude kõrval, on kõik ohu all. Kas teil vähki on jäänud keegi? Kas siin perekonnas keegi vähki on jäänud? Ei, meil on sotsiaalmaja, meil on siin mitu inimest. Sotsiaalmaja kohe? Aga vähki pole jäänud keegi? Ei. No, ühesõnaga ma tahtsin teile teavitada, et see vesi, mis tuleb sealt põllu pealt, mürgivesi, tuleb kaevudele kõik. No see on selge ju, igal ööl. Jah, no tehke palun häält, et ärge laske ennast mürgitada. Eks me püüame. Olgu, aga edu teile. Teil pole usku enda
inimestel pole usku sellesse valitsusse ja seni, kui inimesed on nõus elama mürgipõldude kõrval ja jooma mürgivett, seni paraku tervis ei saa hea olla, sest peale selle veel inimesed käivad poed, ostavad selle mürgist sööki ja üldjuhul on inimestel siis jah, tervis on kehvem ja vähihaiglad on täitunud. Jälgime mängu edasi. Ja niimoodi koristab kombain ära selle mürgise vilja, niimoodi jõuab ta siis kuivatisse, veskisse, tehakse jahuks ja läheb poodidesse müügile. Niimoodi süüakse ära siis see mürgine vili pärast kookide, küpsiste, tortide, leiva saia sees. Ja seni kuni on nõudlust, seni on pakkumist, seni kuni inimesed siis on nõus selle mürgist vilja tarbima, seni selle mürgise maa pannakse. On teada, et kõik, mis pole loomulik, see omistab keha, see ei omastu. Kui söök on täis ebaloomulikku mürkainet, igasuguseid tehisaineid, siis see söök ei omastu, vaid omistab. Kõik, mis omistab, kõik takistab ainevahetust, vereringlust, tekitab keha hapendumist. Ja kui keha on hapeline, siis tekib vähk. Ja just seepärast, et inimesed on nõus sööma sisse seda mürgist sööki, just seepärast on ja rohkemad inimesed tulnud siia Hiiule vähihaiglasse ja nad loodavad siis sellest hapelisest mürgisest söögist tingitud haigust nimega vähk hakata ravima siis siin selles Hiiu vähihaiglas. Siinsed arstid aga paraku ei tea, miks vähk tekib. Nad ei ole sellesse süvenenud kunagi. Sest arstid on saanud koolis sellise hariduse, mis ei õpetagi neid süvenema vähi põhjustesse. Nemad hakkavad siis tegema mustkunsti, hakkavad ravima siis tagajärgi, püüdma ravida. Nad saadavad inimese siis kiiritusravile, loodes, et see kiiritus, mis muidu tekitab vähki, nüüd sel juhul hakkab vähki siis lahti lammutama. Ehk siis arstide loogika on segi paisatud. Kiirgus, mis teadaolevalt tekitab vähki, on arstide arvates siis muudetud kiirguseks, mis vähki ei tekita, vaid parandab, hoopis ravib. Selles mõttes arstidel puudub arusaam üldse vähitekke põhjustest. Nad pakuvad veel sellesama kiirituse kõrvale veel teist ravi, see on siis keemiaravi. Arstid ei saa nagu aru, et inimesel tekkis vähk kemikaalidest, sellest, et keha on umbe läinud ja nüüd arst hakkab ravima siis kemikaalidega siis vähki, hakkab vähki mürgitama, mürgitades ära ka kogu muu keha elundkonna. Selle asemel siis, et ei peaks tulema seda teed mööda siia kunagi haiglasse, on parem loobuda sellest mürgisest söögist, sellest poe mürgimögast, neid põllumajandusmürke täis tooretest, sellest glüfosaadist, mida Monsanto meile siis on igalt poolt peale surumas ja hakata toituma siis loomulikust toidust, kuid see pole veel kõik, sest ega vähki ei jää ainult täiskasvanud. Sest ka see keskus siin, see lastehaigla on täis vähihaigeid lapsi, nagu kunagi üks lastearst paljastas. See kõik ei ole sülle kukkunud niisama, see kõik on tegelikult sellest samast mürgist ja kõik lapsevanemad, kelle lapsed on siis siin haiglas vähki põevad, keda siis arstid ära püüavad kiiritada, võivad saada tervituse siis Monsantole ja teistele põllumajandusmürke tootvatele kompaniidele, erinevatele korporatsioonidele, mis panevad mürke siis söögi sisse, sellele fondile, mis siis nagu ei enneta mitte vähiravi, mitte laste haigusi, vaid püüab neid kinni mätsida. Nii et see tagajärg, mida siis teevad need samad mürgipõllud, need Monsanto poolt siia toodavad glüfosaadid ja muud kemikaalid, nende tagajärg on siis nii kohutav, et
inimkond hääbub, jääb üha rohkem vähki ja need pildid on tegelikult väga kurvad. Et mõista veel olukorda, miks inimesed tegelikult jäävad vähki, miks inimesed ei ole siis nii ettenägelikud, et ei suuda näha selles kõiges, nendes hoiatustes selle halba, mida tegelikult see mürgine söök ennast kannab, siis lähme jälle peensustesse, vaatame siin lastehaigla ees autoparklas inimeste parkimisviise. Nagu näha, kõik autod sisse parkinud nina ees, hea oli sisse keerata, et pärast sealt samast haiglast tulles oleks paha välja keerata. Järelikult inimesed elavad hetkes, nad on nagu robotid, nad ei mõtlegi selle peale, mis saab pärast, sest see hetk, kus nad praegu viibivad, võtab ära neil nii palju energiat, nii palju mõtet ja muuks nagu tuleviku nägemiseks neil energiat enam pole. Sealpool on see rivi natuke parem, kuid siiski ülekaalus, ka seal on hetkes elajad ja tuleviku nägijad siis tegelikult on vähemuses. Seni, kuni inimesed ei mõtle tulevikku, et iga amps, mida nad söövad sellest mürgisöögist, tekitab siin vähki ja toob pärast neid polikliinikusse, haiglasse. Seni inimesed siin käivad, toovad siia oma lapsi ja kahjuks otseselt öeldes on see, et iga laps, kes haige on tegelikult haigeks tehtud tema enda vanemate poolt. Nii et inimesed, lõpetage see mürgise söögimöga söömine, säästke ennast, säästke loodust ja säästke eelkõige oma lapsi. Kui kaua kestab siis põldude mürgitamine? Kaua siis põllud mürkid aluvad? Kaua jõuavad inimesed mürgitatud põllu? Aga täpselt nii kaua, kuni inimesed ostavad poest selle mürgist saia, mürgist leiba, mürgist sööki, kus hästi ähk on ette valetatud. Ja seni, kuni inimesed hakkavad elama selle mürgi sees, on nõus enda mürgitamisega. Seni need põllumehed, kes siis saavad Monsantolt odavat mürki, mürgitavad. Inimesed käivad, raivivad vähki, ravivad haigusi, aga haigused paraku ei tervene, sest mürgid on ette nähtud haiguste tekkimiseks. Ja vähk ei teki mitte niisama, vaid vähk tekib mürkidest. Kui inimesed ei hakka aru saama, et neid mürke ei tohi sisse süüa, seni hakkavad need traktorid siin sõitma, hakkavad pritsima siin mürke ja seni ka kõik kordub. On aeg vältida seda poesööki, on aeg hakata tootma mahedat toitu ja ostma mahedat toitu. Sest ainult siis, kui te hakkate mahedat toitu ostma, ainult siis hakkate te ka terveks jääma. Pilt aga Eesti põldudel on väga masendav, sest neid mürgijälgi, neid mürgitamise jälgi on väga palju ja see aina suureneb. On aeg kehtestada mürgimaks, sest loodus tahab puhata, põllumaad tahavad puhata, inimesed tahavad puhata, kõik tahab puhastamist. Kõik tehislik ja mürgine tuleb maksu alla panna ja mida pikem on nende mürkide lagunemise aeg, mida mürgisemad on need tehisained, mida kauem nad lagunevad, seda suurem tuleb maks. Lähme tagasi loodusesse, saame uuesti terveks, hakkame uuesti inimesteks, hakkame uuesti elama oma väega ja tervisega ja sellest hoolitseb Eesti Ellujäämise Erakond.